Bonsoir, bonsoir et bienvenue. On va voir une séance de communication avec le langage. On va de la séance de lecture compréhension. Très bien. Alors, nous avons une petite fille, une jeune fille, qui regarde des costumes traditionnels marocains qui sont exposés dans un musée. إذا هذه واحد البنيته كتشوف جوج ديال البيسات مغربية قديمة قفطان ولبسة ديال الرجال محطوطين في واحد المتحف. Très bien. Alors, on observe l'image, dit ce que peut raconter cette personne au sujet de ses costumes traditionnels. Très bien. عندنا غنقولوا شنو ممكن تقول هاد البنيته هادي على هاد جوج د البيسات المغربيه. Eh bien voilà, غادي نشوفوا اش ممكن تقول هاد البنيته هادي. Ce sont les habits de nos ancêtres. À droite راه هنايا n'est pas attaché, ما ملاصقاش هادي, d'accord. Des habits masculins, ce sont des habits que les gens portaient au quotidien. Mais à gauche, nous avons le fameux caftan féminin qui fait la fierté des Marocains jusqu'à nos jours. Très bien. إذن هادشي مختصر شوية مزيان ما كاين باس. Très bien. Alors غادي تقول هادو البسة ديال الأجداد ديالنا. على اليمين كاين واحد اللباس ديال الرجال. Ce sont des habits que les gens portaient au quotidien. هذا نوع من اللباس اللي كانوا المغاربة كيلبسوه بشكل يومي في العمل ديالهم في الحياة اليومية ديالهم. مي أغوش ولكن على اليسار عندنا لو فامو كافتون فيمينا, عندنا القفطان المغربي المشهور كيف فيغتي اللي هو مصدر فخر بالنسبة للمغاربة حتى إلى يومنا هذا jusqu'à nos jours. ودابا غادي نكملوا مع هذا لو تكست دو ليكتور كومبريونسيون. فوالا. Alors, غادي نبداو بهاد لا بروميير كيستيون. Quel est le titre du texte? Parce que هاد لا بروميير كيستيون خصنا نجاوبوا عليها بلا ما نقراو كاع التكست, داكور. Alors nous avons le titre هو هذا Festival de Fès des musiques sacrées du monde, مهرجان فاس العالمي للموسيقى الروحية. Où se déroule le festival? فين كيكون هذا الفيستيفال هذا؟ حتى هذا الجواب ديال هذا السؤال الثاني غادي نجبدو حتى هو من هنا. افاس, فيستيفال دو فاس. Ce festival se déroule à Fès. Troisième question. De quelle musique s'agit-il? اش نوع من انواع الموسيقى اللي كيهضر عليها هاد التكست هذا؟ Alors la musique sacrée. La musique sacrée هي الموسيقى الروحية. Il s'agit de la musique sacrée. Maintenant, on va lire le texte. تبعوا معايا. Festival de Fès des musiques sacrées du monde. Chaque année, des musiciens du monde entier montent sur les scènes de la Médina et explore des sonorités remontant parfois à la nuit des temps. Un bouquet de musique spirituelle est proposé. Films et expositions viennent s'ajouter au programme. Une célébration des spiritualités, un dialogue des cultures et des religions, bref, une façon de réconcilier les hommes en musique. L'esprit de Fès, berceau spirituel du Maroc, cristallise bel et bien l'inspiration qui est à l'origine de la création de cet événement. Le festival a pour ambition de mettre les arts et les spiritualités au service du développement humain et sociétal et du rapprochement entre les peuples et les cultures. Belle initiative. Ce festival réjouit d'une excellente réputation. Elle est aujourd'hui reconnue comme l'un des événements les plus importants de la scène musicale de Fès et même du Maroc. Les concerts se déroulent sur le grand chêne des jardins du Batha et des spectacles sont montés dans l'enceinte de l'envoûtant palais de Beb Makina. كل سنة موسيقيين من العالم كامل montent sur les scènes de la Médina كيجيو للمدينة القديمة ديال فاس وكيطلعوا فوق الخشبة. Ils explorent des sonorités remontant parfois
على نوي دي طون وكيعزفوا لنا بعض الموسيقات اللي احيانا كتكون شي موسيقى منهم جايه من قديم الزمان. Un bouquet de musique spirituelle est proposé. انواع مختلفه او الوان مختلفه من هذه الموسيقى الروحيه كتكون معروضه في ذاك الفيستيفال. فيلم اكسبوزيسيون، فيلم افلام وايضا معارض حتى هي يلاه تزادت مؤخرا في البرنامج. une célébration des spiritualités، هذه واحد الاحتفال ديال الروحانيات. un dialogue des cultures، حوار ديال الثقافات والاديان. بغيف باختصار une façon de réconcilier les hommes، باختصار هذه واحد طريقه باش نصالحوا ونلاقيو ما بين الناس بفضل الموسيقى. ليسبري دو فاس، الروح ديال المدينه ديال فاس اللي هي المهد الروحي ديال المغرب، cristallise bel et bien l'inspiration qui est à l'origine de la création de cet événement. كتبلور لينا بشكل جيد جدا الاستيحاءات او الايحاءات اللي كتكون في الاصل جايه من الابداعات ديال الابداعات واللي كتكون في هذا الحدث هذا. Le festival a pour ambition de mettre les arts et les spiritualités au service du développement humain et sociétal. هذا المهرجان عنده من الأهداف ديالو أنه يدير الفن وهذه الروحانيات في خدمة التنمية البشرية والمجتمعية. Et du rapprochement، وأيضا تقارب ما بين الشعوب والثقافات. Belle initiative، يعني مبادرة رائعة. Ce festival réjouit d'une excellente réputation. هذا الفيستيفال، هذا المهرجان هذا عنده واحد السمعة كبيرة زوينة. Il est aujourd'hui reconnu comme l'un des événements les plus importants de la scène de Fès. La scène musicale de Fès et même du Maroc. وهو واحد الآن من أنجح المعارض اللي كاينة في فاس وفي المغرب أيضا. Le concert se déroule sous le grand chêne. هذا الكونسير هذا الحفلات الموسيقيه كتدار تحت واحد الشجره كبيره ديال البلوط كاينه في متحف البطحاء في فاس. واحد الشجره كبيره عظيمه جدا. Et des spectacles sont montés dans l'enceinte de l'envoûtant palais de باب الماكينه. وحفلات اخرى كتدار داخل السور ديال القصر ديال باب الماكينه. واحد القصر حتى هو اللي زوين وجميل ورائع. Alors, la quatrième question, coche là où les bonnes réponses au cours de ce festival il y a de la musique. هذا المهرجان هذا كتكون الموسيقى. Oui, des lectures d'histoire، واش كيديروا لنا شي قراءات تاريخيه في الحقيقه كاينه، ولكن هنا في هذا التكست هذا راه ما كايناش. des expositions، واش كتكون معارض. Oui, des projections de films. Oui، حتى هي كيكون معارض وكيكون ايضا عرض ديال الافلام سينمائيه ولا وثائقيه. Quel est l'apport positif de la musique pour les hommes؟ شنو هي الفائده ديال هذه الفائده الايجابيه والانعكاس الايجابي ديال هذه الموسيقى بالنسبه للناس؟ Eh bien عندنا هنايا voilà bref une façon de réconcilier les hommes en musique. اذا هذه الموسيقى هي اللي كتساعدنا باش نصالحوا ونقربوا ما بين الناس. Grâce à la musique, on peut réconcilier les hommes. Sixième question, pourquoi le festival de musique sacrée de Fès est-il une belle initiative؟ علاش هو هذا المهرجان ديال الموسيقى الروحية ديال فاس هو مبادرة رائعة؟ علاش؟ Regardez, nous avons ici belle initiative، ولكن هاد belle initiative راه ما قالها حتى قال لنا الاسباب علاش. باسكو هاد لو فيستيفال ا بور امبيسيون من بين الاهداف ديالو الاهداف الطموحه ديالو mettre les arts et les spiritualités au service du développement humain et sociétal et du rapprochement entre les peuples et les cultures. من بين الاهداف ديالو انه يساهم في التنميه البشريه والمجتمعيه وانه يحاول يقرب لنا يساهم في التقارب ما بين الثقافات الشعوب ما بين الشعوب والثقافات. Il est considéré, c'est-à-dire le festival est considéré belle initiative car il vise le développement humain et sociétal et le rapprochement entre les peuples et les cultures. لحقاش هو كيستهدف
أنه يحقق التنمية البشرية والمجتمعية وأيضا يحقق التقارب ما بين الشعوب والثقافات. Nomme les lieux où se déroulent les concerts. ذكر لنا الأماكن فاس اللي فيها كتقام هذيك الحفلات. Alors nous avons ici se déroule sous le grand chêne des jardins de Batha. إذن le jardin du Batha متحف البطحة هو متحف وأيضا باب الماكينة. Les concerts se déroulent dans les jardins du Batha. هاد لي جاردان دي بطحة هذا راه متحف et باب الماكينة باب ماكينة. À ton avis, pourquoi ce festival est considéré comme un événement international؟ في نظرك انت علاش هاد المتحف هاد المهرجان كيتعتبر حدث عالمي؟ ممكن نعتبره حدث عالمي بناء على واحد جوج الأسباب. Alors ce festival est considéré comme événement international pour deux raisons. جوج الأسباب. الأول il accueille des musiciens parvenus des quatre coins du monde. كيستقبل موسيقيين وعازفين جايين من جميع أنحاء العالم. Le spectre des visiteurs et des médias qui le suivent est très large. وأيضا إذا التنوع ديال الزوار اللي كيجيو لذاك المعرض ووسائل الإعلام اللي كتابع اللي كيجيو لذاك المهرجان ووسائل الإعلام أيضا اللي كتابعو حتى هما متنوعة وكتجي من جميع بلدان العالم. On dit le spectre. فوالا السبيكتر بحال اللي كنقولوا طيف يعني فيه الوان كثيره يعني لي فيزيتور اللي جايين من ثقافات متعدده من لغات متعدده اتسيتيرا. اذا قلنا لو سبيكتر وهذا لو سبيكتر هذه كتفكرنا بالوان الطيف يعني الوان كثيره في الثقافات وفي اللغات. تري بيان. اي بيان سي لا فان دو سيت سيونس. كنتمنى لكم الاستفاده صادقا كنتمنى لكم الاستفاده. راهو مزيان اجتهدوا مزيان. au revoir.